Halo semuanya, ketemu lagi sama kita Viral. Ini anak papa yang paling ganteng. Sama papanya yang juga ganteng. Papa siapa dek? Betul sekali, Bapak Fajar Juwantono. Kita mau ngapain? Hah? Bikin selem. Bikin selem teman-teman. Ya. Apa aja sih bahannya dek? Nih bahannya nih tuh. Nih. Ada wadah. Nih, mana tunjukin? Wadah, baskom, pakai baskom ya teman-teman. Terus ada ini sabun cair. Sabun cair. Ngomong. Sabun cair. Iya. Terus ada nih slime. Ntar bapak potong, tenang aja deh. Terus ada slime activator ya, ini bahan untuk membuat bahan slime nanti menjadi kental ya. Selanjutnya apa? Lem. Nah, kita menggunakan lem fok ya, lem fok. Kita habis beli di tukang fotokopian. Terus ada sendok untuk pengaduk, lalu pewarna makanan ya. Pewarna makanan yang itu. Warna makanan. Terus ada glycerin. Ini yang itu. Glycerin. Glycerin ini buat pengencer dan pelunak kalau nanti slime-nya kekerasan ya. Nah, lalu ada air ya. Airnya ini air mentah loh kawan-kawan. Ya. Terus ini sabun cair ya. Sabun cair tadi udah belum ya? Udah kali ya. Oke, sekarang kita waktunya membuat slime. Gimana caranya? Pertama-tama kita tuangkan dulu lemnya ke dalam wadah, dalam baskom. Ini kita tuangkan ini ya. Kita pakai saja semua. Kita habiskan saja. Nanti kita beli lagi kalau habis. Oke, sudah habis teman-teman. Slime-nya. Lalu berikutnya kita tuangkan air secukupnya ya, sedikit saja dulu. Ya kira-kira 3 sendok atau ya secukupnya seperti ini. Kita aduk-aduk rata supaya lemnya encer. Aduk. Jadi tabun dong. Itu jadi tabun. Wah. Belum. Hah? Aduk rata. Wow. Wah. Ya, lalu kita beri sabun cair secukupnya. Habis sama mama tuh habis tuh. Makan dah. Ya cukup 2 sendok saja. Lalu kita aduk lagi. Wah, aduk lagi. Wangi. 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 Wangi kan? Wangi. Oke, kita ya. Wah. Nah, Ayo toh. kita tuangkannya sedikit lagi. Hah? Mau aduk Oke. lagi. Nih, aduk. Angkat. Aduk. Oke, selanjutnya kita tuangkan pewarna makanan.
sini kita menggunakan warna oranye. Orange. Cukupnya saja. Wah. Warna kuning oranye. Ya. Ini kita aduk-aduk. Hei. Papa kok pakai itu? Jadi merah. Boleh pak? Jadi merah. Jadi merah. Apa mana nggak kelihatan? Jadi kelihatan. Jadi merah. Papa aku mau. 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 Tuh. Wah. Aduk-aduk. Wah. Ya cukup. Ya apa lagi? Hah? Pak, yang aku lecet. Papa juga. Nah, kalau sudah tercampur rata, sekarang kita tuangkan slime activator. Ya, sedikit demi sedikit dulu ya teman-teman. Jangan terlalu banyak. Apa? Ya, pakai tutup botolnya saja takarannya. Kira-kira ya setutup botol dulu kita taburkan. Lalu kita aduk-aduk. Kita aduk-aduk dulu sampai dirasa sudah mengembang. Terus sampai bersih. Sudah jadi. Mau. Apa? Slime-nya sudah jadi Mau. teman-teman. Papa, papa, lihat itu. Mau itu pak.
teman-teman, slimenya sudah jadi. Ya, seperti ini ya. Nah, siu, aduh. Nih, oke. Ya, selamat coba. Nah, tadi sudah dijelaskan ya alat dan bahannya apa saja. Jangan lupa subscribe, comment, like, and share. Nah, jangan lupa klik tombol loncengnya. Dan bagi yang suka video ini, jangan lupa like dan komen ya, yang bagus-bagus aja, supaya kita semangat buat videonya. Oke, sampai jumpa lagi di eksperimen berikutnya. Dan bye-bye. Dadah. Tadi. Mana? Tadi. Dadah. Cepok. Mau papa. Kifak. Mau papa. Wah. Tapi dari tangan dede dari lengket. Ya. Ya. Tangan dede lengket. Iya. Papa lengket kan papa? Wah. Banyak kebanyakan air. Iya. Papa kau mau. Wah. Buntu. Ya. Ini sini.